الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан къамаьл дергда вай зуламаш леладе йиш ца хиларах. Дала Къуръан чу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Шоана ма мотталда, йоах Дала, лакха вола Даьла, АллахӀ бала боацаш ва зулам леладеш болча наха леладеча хӀамах. إنما يؤخرهم, уж тӀехьатет цо, йоах, ليوم, цу денга, تشخص فيه الأبصار, бӀаргаш дӀахьежача саг вусаш долча денга тӀехьатет цо уж. Къематди да цига ловш дар. ХӀана аьлча из кхераме ди да, цу хана масса болаш бола нах ший-ший дегӀ дагадоалаш, ший-ший кӀалхарвала гӀерташ хургволаш дола ди да из. Цудухьа цу денах кхера деза вай дерригаш а. Зулам деш болаш бола нах къаьстта. Иштта йоах Дала Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل, шоашта юкъе шоай рузкъаш ма даа дийхача хӀаманца. إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Шо раьза долаш, шо вӀаший раьза долаш из базар еце. ولا تقتلوا أنفسكم, шоай дегӀамаш доа ма де. إن الله كان بكم رحيما, лакха вола Даьла къахетаме ва шуца. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما, моастагӀал деш, зулам деш из хӀама хьадаь волаш вола саг, дегӀамаш доадаь, е харцахьа, бакъахьа рузкъаш гулдаь яхилга да-кх из. فسوف نصليه نارا, жожагӀате чувугвоагӀа из, йоах. وكان ذلك على الله يسيرا, лакха вола Далла тӀехьа атта да из, йоах. Из хӀама атта да, йоах. Иштта йоах Дала Къуръан чу: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. Зулам деча наха тӀаотта саг хургвац, е гӀо де гӀончий хургвац царна, йоах, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Цудухьа зуламаш дика дац, мичча беса а зулам леладар харцахьа да. Саго, бусалба саг мишта хила веза, ший кулгех, ший меттах бусалба нах маьрша бита хила веза из, Элчано аьннача беса, عليه الصلاة والسلام. عن أبي بكر رضي الله عنه, Абу Бакрах дувц, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано, قال, аьлар, في خطبته بمنى, Мина ше дийша долаш долча хутбатагахь аьлар цо, في حجة الوداع, Ӏадика ювцаш долаш долча хьажолгахь: إن دماءكم, шун цӀийнаш, وأموالكم, шун рузкъаш, وأعراضكم, шун сийнаш, حرام عليكم, шоана тӀа хьарам да, вӀаший хьарам да шоана, хӀана аьлча бусалба сага цӀий Ӏодахийтар, бусалба сага сий доадар, бусалба сага рузкъа тӀакховдар вӀаший хьарам да шоана, аьлар да из. كحرمة يومكم هذا. Укх дийнахьа Ӏарафат ди хиннад из, укх дийнахьа хьарам хӀама хьаде йиш ца хилара тара. في شهركم هذا, укх бетта чу хьарам хӀама хьаде йиш ца хилара тара. في بلدكم هذا, укх шахьаре, Макке я-кх цо ловш яр, укх Маккен чу хьарам хӀама хьаде йиш ца хилара тара. وستلقون ربكم, лакха волча Далла духьалкхетаргда шо, فيسألكم عن أعمالكم, Дала хоаттаргда шуга, оаш даь долаш долча белхаех Дала хоаттаргда шуга. ألا, дӀахазалаш, аьнна, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام, فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Со дӀакхалхачул тӀехьагӀа, сона тӀехьа керастал ма делаш, аьнна, аьлар Элчано. МалагӀа керастал да из цига ловш дар? Цхьаболчарна вокхарна тӀом беш, дов деш, иштта вӀаший керасталаш ма делаш, аьнна. Керастала тара лаьрхӀад из бусалба нах шоайла вӀаший дов деш хилар, вӀаший леташ хилар. Из керасталга юха ма дерзалаш, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из масала кхераме да, бусалба сага цӀий кхераме да, бусалба сага рузкъа тӀакховдар кхераме да, бусалба сага сий доадар кхераме да, Дала лорадолда вай цох мичча беса. عن أبو ذر дийцад, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن الله تعالى, лакха волча Дала йоах, аьнна, أنه قال: يا عبادي, хӀай са лай, йоах, аьнна, лакха волча Дала йоах, аьнна, Элчано аьннад: إني, аз, йоах лакха волча Дала, حرمت الظلم على نفسي, сайна зулам хьарам даьд аз, йоах лакха волча Дала. وجعلته محرما بينكم, шоана юкъе а хьарам даьд аз, йоах. Сайна а хьарам даьд аз, айса дергдоацаш. Шоана юкъе а хьарам даьд аз из. فلا تظالموا, вӀаший зуламаш ма леладелаш, йоах лакха волча Дала, аьнна, аьлар, йоах, Элчано. ТӀаккха кӀезига дале, дукха дале, зуламах юхакхета веза саг, Даьлах кхера веза из. ХӀана аьлча, мел вай зуламаш леладой, мел вай дӀаьхий дале, мел вай дукха дахе, хӀаьта-вета цкъа дов деза вай, цкъа Далла хьалхашка отта деза вай, цкъа цу хӀамах жоп дала деза вай. Цудухьа цу денах кхераш, Даьлах кхераш, иштта хила веза из. Иштта дувц عن ابن عمر: اتقوا الظلم, аьнна аьлар Элчано, зуламах кхералаш, فإن الظلم ظلمات يوم القيامة, зулам яхар кхоана доагӀаш долча къематден боадонаш я шоана уж. Кхоана доагӀаш долча къематден боадонаш я яхар фу яхилга да, шо кӀалдутаргдолаш, шоана дӀа ма хьо мухь хургболаш яхилга да из. Цигача шо кӀалдутаргдолаш, цудухьа зуламах лоралелаш аьнна. Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: أتدرون, шоана хой, من المفلس من أمتي, са умматах муфлис яхаш вола саг малув хой шоана, аьнна аьлар йоах Элчано. Муфлис яхар цхьаккха хӀама ший доалахьа доацаш вола саг ва из, цхьаккха хӀаман да воацаш вола. قالوا, асхьабаша аьлар йоах: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. Муфлис яхар тхона гарга цхьаккха шийгахьа рузкъа а доацаш, цхьаккха портал а йоацаш, цхьаккха шийгахьа рузкъа доацаш вола саг ва из, аьнна аьлар йоах асхьабаша. فقال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: إن المفلس من أمتي, са умматах волаш вола муфлис, من يأتي يوم القيامة, къематдийнахьа хьавоагӀаргва из, بصلاة, ламаз даь волаш, وصيام, марха кхаьба волаш, وزكاة, закат дӀатийна волаш. فيأتي قد شتم هذا. Иштта цо, дий хьона, цхьацца яппар яьр хургва, وقذف هذا, цхьацца волчоа цхьа доацар тӀакхелла хургва из, وأكل مال هذا, цхьацца волчун рузкъа диа хургва из, وسفك دم هذا, цхьацца волчун цӀий Ӏодахийта хургва из, وضرب هذا, цхьацца волчоа теха хургва из. Дика хӀамаш хургда цунгахьа, во хӀамаш хургда цунгахьа яхилга да из, кхоана доагӀача къематдийнахьа иштта хьавоалавергва из. فيعطى هذا من حسناته, тӀаккха цигача метте цун дикаш тӀара хьаийдеш, дикаш дӀатеда йоах цо зулам даь болаш болча наха. وهذا من حسناته. Цхьацца хьавоалавеш цо зулам мел даь волаш вола саг, цо даь долаш дола дикаш дӀатеда цунна йоах. ХӀана аьлча цигача ахчаш, бухчаш дӀа-хьа тела моттиг яц, е цига из дӀа-хьа делча пайдана хургдац. Ше даь долаш дола дикаш царна цига дӀатела дезаш моттиг я из. فإن فنيت حسناته, нагахьа санна цун дикаш кхоачалой, قبل أن يقضي ما عليه, из цун долаш дола хӀама кхоачашдаь валалехь, цун дикаш кхоачалой, أخذ من خطاياهم, тӀаккха цун цар къинош хьаийдеш, цо зулам даь болаш болча наьха къинош хьаийдеш, فطرحت عليه, тӀаккха укхунна хьатӀакхувсаргда йоах уж къинош. Укхунна дӀатела кхы дикаш доацаш дисача, цар къинош хьаийдеш хьатӀакхувсаргда укхунна. ثم طرح في النار, тӀаккха жожагӀате чу а кхоссаргва из йоах. Из беррига къиной мухь геа белла жожагӀате чу а кхоссаргва из йоах. ТӀаккха къа деций сага, из мисал, дий хьона, ше мел даь долаш дола дикаш дӀадала дезаш, наьха вонаш хьатӀаийде дезаш, из мисал кхераме хӀама я зулам яхар. Вай цунна цу хӀамана дика уйла е еза, вай цу хӀамана дехке довла деза вай, тоба де деза вай цу мо долаш долча хӀамана. ТӀаккха Анаса дувц, رضي الله عنه: الظلم ثلاثة. Зулам кхаь тайпара да. فظلم, цхьа зулам да, لا يغفره الله, лакха волча Дала гешт дергдоацаш да цхьа зулам. وظلم, цхьаькха зулам да, يغفره, Дала гешт дергдолаш. وظلم, кхоалагӀа долаш дола зулам да, لا يتركه, лакха волча Дала дутаргдоацаш. Хьона из дутаргдоацаш. فأما الظلم الذي لا يغفره, Дала гешт дергдоацаш дола зулам малагӀа да, فالشرك, ширк да из. Даьлах новкъост тохар да из. Дала лорадолда вай мичча беса Даьлах новкъост тохаш бале, ховш а, ца ховш а. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: إن الشرك لظلم عظيم, йоах. Доккха зулам да шоана, йоах, ширк. Из Дала гешт дергдоацаш дола зулам да. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу хьааьннад из: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Лакха вола Даьла шийца керастал дечоа гешт дергдолаш вац, аьнна. فأما الظلم الذي يغفره الله, лакха вола Дала гешт де тарлургдолаш дола, Дала гешт де тарлургдолаш дола зулам малагӀа да, فظلم العباد أنفسهم, саго ший дегӀа деш дола зулам да из. فيما بينهم وبين ربهم, шоашта Далла юкъе долаш долча хӀамангахьа, цхьа хӀама ший дегӀа зулам даьд цо. Ший дегӀа зулам хургдолаш дола хӀама, из лакха вола Дала гешт де тарлургдолаш зулам да. Цо ший дегӀа даь долаш дола зулам. وأما الظلم الذي لا يتركه الله, лакха вола Дала дутаргдоацаш дола зулам малагӀа да, فظلم العباد بعضهم بعضا. حتى يدين لبعضهم من بعض. Цхьаболча лаьша вокха лаьшта даь долаш дола зулам да лакха волча Дала дутаргдоацаш дола зулам. Дутаргдац яхар фу аьлча да, юха из хьанийс ца деш, юха из хьакхоачаш ца деш, дутаргдац яхар да из. Ӏа зулам, كما تدين تدان, Ӏа дӀалеладаь долаш дола хӀама хьалеладергда хьоца аьннад. Цудухьа Ӏа дӀадаь долаш дола зулам юха Дала хьанийс ца даь, воде ялсмала, воде жожагӀате, иштта ваха везаш ва саг ший зулам шийна хьакхачаделла, ше дӀадаь долаш дола зулам шийна хьакхачаделла. Иштта кхаь тайпара да из аьнна белгалдаьд. ТӀаккха цудухьа саго зулам даь волаш волча, кхыча сага зулам даь волаш волча саго, ший дегӀа зулам даь воацаш, кхыча сага зулам даь из вале, цо Ӏо а хайна духьал цо тоба даьд аьнна кхоачам болаш дац, ший зулам даь волаш вола саг зулам метта оттаде деза цо. Нагахьа санна хӀама хьадаьккха дале, хӀама дӀадала деза цо. Нагахьа санна халахетар даь дале, цу сага къинтӀера ваккха веза цо, из доацар аьнна дале, иштта доацар аьннадар аз, къинтӀера вала сона аьле, саг къинтӀера ваккха веза цо. Тахан дунен чу аьттув ма бий из къинтӀера ваккха. Ну, кхоана доагӀача къематдийнахьа хала хургва из къинтӀера ваккха. Цудухьа из да из дутаргдац яхар. ФуннагӀа даь, моллагӀа даь зулам е дергдоацаш, е даьча карагӀ, нагахьа санна карагӀ даьнна дале, фуннагӀа даь саг къинтӀера воаккхаргволаш. Турпала ӀаӀлах дийцад, رضي الله عنه: اتق دعوة المظلوم, шийна зулам даьча сага дуӀа лоралелаш. فإنما يسأل الله تعالى حقه, лакха волча Дала хоаттаргда шоана, йоах, цун хьакъ. Шийна зулам даьча сага хьакъ. وإن الله لا يمنع ذا حق حقه. Ший хьакъ даьнна хьакъ юхатохаш вац шоана, йоах, лакха вола Даьла хьакъ юхатохаш вац шоана, цун хьакъ лоралелаш, аьнна, аьлар, йоах. ТӀаккха دعوة المظلوم, шийна зулам даь волаш волча сага дуӀа. Масала, шийна зулам даьча саго дукхагӀа сардамаш доахаргда, воча хӀаманца дуӀа де тарлу цо эгӀазваха волаш. ТӀаккха مستجابة, жоп луш да из, аьнна, хьоахадаьд. Абу ХӀурайратах дийцад: دعوة المظلوم مستجابة. Шийна зулам даь волаш волча сага дуӀа жоп луш да шоана. وإن كان فاجرا. Нагахьа санна да из къинош из деш вале, ففجوره على نفسه. Цо даь долаш дола къинош ший дегӀа хьалхара цо жоп дергда ма дий, цига денз цхьа цун зулам кхыча саго дӀадаь дале, цу зуламах Дала жоп лургда цунна. Цудухьа цар доахаш долаш дола сардамаш, цар деш дола дуӀа чӀоагӀа кхераме да, цунах лоравала веза саг. Из дуӀа цо дарах лоравала веза. ТӀаккха из дуӀа дергдац цо нагахьа санна вай цунна зулам ца деш вай Ӏей, тӀаккха дергдац цо из дуӀа. عن عبد الله بن أنيس дийцад, قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر العباد يوم القيامة حفاة عراة, аьнна, аьлар, йоах. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа лай гӀовттабергба, дегӀа тӀара берзан болаш, кога тӀа хӀама йоацаш, гӀовттабергба уж. فيناديهم مناد بصوت يسمعه من بعد كما يسمعه من قرب. Цхьа оаз хозаргья, цу наха оаз хозаргья, из оаз хьахозаш хургья, гаьнара волчоа хьахозаш хургья из, юхера волчоа санна. أنا الملك الديان, аьнна, кхел еш волаш вола паччахь ва со, аьнна. الذي لا ينبغي لأحد من أهل الجنة, аьнна, аргда, йоах, цу оазо. Ялсмала болча наха цхьаннена тоам ма бац, أن يدخل الجنة, ялсмала ваха, وأحد من أهل النار, жожагӀате болча наха цхьан сага жожагӀате ваха а, يطلبه بمظلمة حتى اللطمة فما فوقها. ТӀоар тохар мара из деце а, из зулам даь волаш, из зулам хьакхоачашдаллалца, из зулам хьаметта оттадаллалца, ялсмала водача сага ялсмала ваха тоам ма бац, жожагӀате водача сага жожагӀате ваха тоам ма бац, аьнна, оаз йоагӀаргья, йоах. Из масала кхераме да зулам яхар. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: «ولا يظلم ربك أحدا», лакха вола Даьла цхьаннена зулам деш вац, йоах. ТӀаккха из аьлча, فقلنا, оаха аьлар, йоах, асхьабаша: «يا رسول الله، كيف وإنما نأتي الله حفاة عراة?» Мишта метта оттаргда из зулам? ДегӀа тӀа барзкъа доацаш тӀехьа хургвеций из? Фу дӀалургда цо яхилга да из? Мишта кхоачашдергда цо из? قال, Элчано аьлар, йоах: «بالحسنات والسيئات جزاء». Дикашцеи, хьадаь долаш долча воча хӀамашцеи, дикашцеи хургба бекхам, аьнна, аьлар, йоах, Элчано. «ولا يظلم ربك أحدا», лакха вола Даьла цхьаннена зулам деш вац, аьнна. «فتفرح المرأة أن يكون لها حق على ابنها أو أخيها». Кхалсаг, цхьацца йолаш йола кхалсаг гӀадъяха хургья, йоах, ший воӀ шийна хӀама хьадала дезаш хул валара, е ший воша шийна хӀама хьадала дезаш хул валара, аьнна, иштта, дий хьона, кхалсаг тӀехьа гӀадъяха хургья, йоах. Из масала хала моттиг я из, Ше вар ший-ший дегӀ дагадоаллаш, ший-ший кӀалхарвала гӀерташ хургволаш йола моттиг я из. فلا أنصاب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Царна юкъе вӀаший гаргало хургьяц, вӀаший из хетташ хургбац уж, аьнна. Да из Къуръан аят. فيغفر الله من حقه من يشاء, лакха волча Дала ший хьакъах гешт дергда йоах. ولا يغفر من حقوق الناس شيئا. Наьха хьакъах гешт дергдац йоах. فينصب العبد للناس, цхьа лай хьаураоттавергва наха, ثم يقول الله لأصحاب الحقوق, тӀаккха из хьакъ доаллаш болча асхьабашка аргда йоах: ائتوا إلى حقوقكم, шоай хьакъ хьаэца хьадувла, аьнна, аргда йоах. قال فيقول العبد: يا رب، فنيت الدنيا, дуне дӀа ма даьннадий, аргда йоах цхьацца болча лаьша. فمن أين أوتيهم حقوقهم, мичара хьаэцаргда из хьакъ, дуне чу мичад, хӀанз мичара хьаэцаргда из, аьнна. فيقول الله للملائكة, лакха волча Дала аргда йоах малейкашка: خذوا من حسناته, цун дикаш хьаэца, فأعطوا كل ذي حق حقه بقدر طلبته. ХӀара сага ший-ший хьакъ дӀале цо из лахара боараме, цун хьакъ далара боараме, укхун дикаш хьаийдеш царна дӀатела. Нагахьа санна, فإن كان وليا لله وفضل له مثقال ذرة, нагахьа санна из Даьлаца гаргало лелаш хинна вале из саг, мискъал заррат миссел цун дикаех хӀама хьасовдоале йоах, ضاعفه الله حتى يدخل الجنة بها. Дала из хьасовдаьккха, из дика цун кӀезига мара дика совдаьнна деце, из дика хьасовдаьккха, Дала ялсмале вохийтаргва из. وإن كان عبدا شقيا, нагахьа санна из даькъа саг хинна вале, ولم يفضل له شيء, цун хӀама цхьаккха совдаьнна деце, فتقول الملائكة, малейкаша аргда йоах: ربنا فنيت حسناته, цун дикаш кхоачашденнад цун. وبقي الطالبون, хӀама лохаш бараш, шоаш зулам даь болаш бола нах кхы а юхе бисаб, аьнна, аргда йоах. فيقول الله: خذوا من سيئاتهم. Хьаэца цар дикаш хьаийце, فأضيفوه إلى سيئاته, укхунна хьатӀакховса уж, во хӀамаш укхунна хьатӀакховса, аргда йоах. ТӀаккха فطرح إلى النار, тӀаккха жожагӀате чукхоссаргва из йоах. Из наьха къинош ийца. Из миссел кхераме да из. Нахаца из зулам леладар кхераме да. Цудухьа лоравала веза, цу хӀамаех лоравала веза. ХӀана аьлча, Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, лаьттангахьа зулам даь волаш вола саг, хӀана аьлча цу лаьттанца зуламаш дукха да вай мехка чӀоагӀа. Цудухьа цу лаьттан тӀа зулам цхьа ши бар, аьнна, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта моттиг я-кх, цхьа яӀ йола моттиг я-кх из. Цунгахьа лаьттангахьа зулам даь волаш волча сага кхоана доагӀача къематдийнахьа ворхӀ лаьтта кӀал кхаччалца кач улларгда из, аьнна. ТӀаккха цунах чӀоагӀа лорадала деза вай. Дехке довла деза вай, тоба де деза вай. ХӀана аьлча вай мехка дукха да цу лаьттанца хоттаденна долаш дола зуламаш чӀоагӀа дукха да. وحكي, дийцад, عن عمرو بن دينار дийцад. قال: كان رجل من بني إسرائيل, Бани Исраилашта юкъе цхьа къонах вар йоах, على ساحل البحر, берда юхе вола, форда берда юхе вола лелаш вар из йоах. فرأى رجلا وهو ينادي بأعلى صوته, цхьа къонах вайра цунна йоах. Геттара цӀогӀа детташ, цу форда юхе вола цӀогӀа детташ лелаш вар из йоах. ТӀаккха цо йоахар, массарашта дӀахозалца шоана, йоахар цо, ше бӀаргагуш волча, ше дӀахозаш волча сага, فلا يظلمن أحدا, цхьаннена зулам ма делаш, йоахар цо, аьнна, цу саго. ЧӀоагӀа цӀогӀа детташ йоахар цо из. قال: فدنا منه, цунна дӀагарга ваха, وقال: يا عبد الله, аьнна, аьлар йоах укхо хьатӀавеначо. ما خبرك, фуд хьанехьа аз, фуд цо хоттаденнар, аьнна, хаьттар цо йоах. فقال, аьлар цо йоах: أني كنت رجلا شرطيا, Ӏаьдала болхло вар со, полице болхло аргда-кх вай цох. Ӏаьдала болхло вар со, аьнна, аьлар цо йоах. فجئت يوما إلى هذا الساحل, укх цхьан дийнахьа укх берда юхе хьавера со, укх форда юхе. Цига чу чкъаьрий лувцаш вагӀаш вола саг бӀаргавайра сона. Цхьа чкъаьра баьккха бар цо, чкъаьрий лийца-лийца, цхьа чкъаьра баьккха бар цо. Цунгара дийхар аз, أن يهبها مني, уж сона совгӀата хьаба аз, аьнна. Из чкъаьра шийна хьаба, аьнна, аьлар аз йоах укх Ӏаьдала болхлочо. فأبى, юхакхийттар из. فسألته أن يبيعها, из хьабохка аьлар аз, مني, шийга хьабохка аьлар аз, فأبى, тӀаккха бехканзар цо из. فضربت رأسه بسوطي فأخذتها منه قهرا. Сай бе йоалаш йола шод цун керта тӀа ӀотӀайитта, цу чкъаьрий лувцаш вагӀаш волча сага, وأخذتها منه قهرا, низагӀа хьабаьккхар аз из йоах. Из чкъаьра. ومضيت بها, из чкъаьра ийца дӀавахар со, иштта ше водаш, из чкъаьра ийца ше водаш, дийна болаш бар из чкъаьра, цу чкъаьро кулгий боккхача пӀелгех цецдехар сона йоах. Цу кулгех тоссабелар из йоах цергашца. Хьажар со из кӀалхарбаккха аьнна, из пӀелгегӀара сай дӀабаккха аьнна. Низ кхаьчанзар со йоах. فجئت إلى عيالي, сай дезал болча вахар со, Царгара, дий хьона, сайна дарба дар лахар аз. Геттара, дий хьона, къахьийгачул тӀехьагӀа, дукха бехкача мара, чкъаьра са тосбенна, са пӀелгех цергашта тохарах, са хьабоаккхабаланзар царна, йоах. Хала мара. Цо техача цергех, моттигех. Ше юха шоллагӀча денга ше ваьнначул тӀехьагӀа из пӀелг бийста-бийста цӀебенна, геттара, дий хьона, цхьа Ӏайна хӀама санна дӀаэттабар, йоах. فذهبت إلى طبيب محسن. Лор волча вахар со, йоах. فلما نظر إلى إبهامي, са пӀелгага из хьежача тӀехьагӀа, هذه أكلة بلا شك, гангрена да ер, аьнна, аьлар, йоах, лоро. Гангрена яха лазар да ер, из пӀелг хьа дӀа ца боаккхе, деррига дегӀ, дий хьона, хӀалакдергда хьа цо, вугаргва хьо цо, аьнна, аьлар, йоах, лоро. Иштта из пӀелг дӀабаккха безаш хилар со, йоах, из пӀелг дӀабаьккхар со, йоах. Цул тӀехьагӀа из лазар соца-соцаш, наб хьа ца кхеташ, цо лазар деш, со юхавахачул тӀехьагӀа, тӀаккха из лазар дӀа-хьа даьлла даьнна, кулг дӀадаккха деза хьа, аьнна, кулг дӀадаьккхар со, йоах. Цул тӀехьагӀа. وانتشر الألم إلى الساعد, из лазар хьалдоладора со, йоах, ер пхьарс болчча. وآلمني شديدا, геттара чӀоагӀа лазар дора сона цо, йоах. ТӀаккха иштта, дий хьона, со лор волча юхаводаш, иштта тӀаккха кулг даьккхар со, йоах, гулага кхаччалца. Цу гангренас дӀа ца хеташ, цу лазаро дӀа ца хеташ. Цул тӀехьагӀа лазар дӀа-хьа даьржар, йоах, балам болчча, е балам болчча, е сом пхьарс болчча, из лазар дӀа-хьа даьржар, йоах. Иштта баламага кхаччалца пхьарс дӀабаккха безаш хилар со, йоах, цо даь долаш долча, цу лазарах, цу чкъаьро даь долаш долча лазарах. ТӀаккха فقال لي بعض الناس, цхьаболча наха аьлар сога, йоах: ما سبب ألمك, фу даь хиннадар хьона, фу даьдар Ӏа, мишта хиннадар хьона ер лазар, аьнна, хаьттар сога, йоах. Иштта дӀадийцар аз, йоах, иштта чкъаьра хьабаьккхабар аз. Цо цаттеха, цу тӀара хьадоладенна, кӀезиг-кӀезига боаккхаш, пхьарс дӀабаккха безаш хилар са, аьнна, дӀадийцар аз, йоах. فقال, иштта дале, аьнна, аьлар цар, йоах, ваха-вахе, из саг хьалахе, из Ӏайха хьабаьккха волаш вола саг хьалахе, из къинтӀера ваьккхе, иштта из болх бе беза Ӏа, дий хьона, цхьан тайпара Дала гӀод теха хургдолаш да хьона. Иштта цхьан тайпара цу саго дуӀа даь хургдолаш да хьона. ДӀа а вахе, из саг къинтӀера ваккха, аьнна, аьлар цар, йоах. Иштта дӀа а ваха, из саг хала хьалаха, فلم أزل أطلبه في البلد حتى وجدته, дӀаваланзар со, йоах, из сайна хьакоравалалца из саг. Из хьакораваьчул тӀехьагӀа, فوقعت على رجليه أقبلهما وأبكي, цун когашта Ӏодаккхийта, велха-велхаш, цун когашта барташ доахаш, сайна къинтӀера ваккха, аьнна. فقلت: يا سيدي، سألتك بالله إلا عفوت عني. Даьлаца дех аз хьогара, Даьла духьа дех аз хьогара, хьо сона къинтӀера варгволаш, аьнна, аьлар цо, йоах, цу саго. Ший пхьарс дӀабаьккхачо аьлар, йоах, цу вокху сагага. فقال لي, тӀаккха вокхо аьлар, йоах: من أنت, малав хьо? Иштта ва со, хьогара чкъаьра хьабаьккха, низагӀа хьабаьккха, чубихьа хиннар ва со, аьнна. Е болх хиннаб сона, аьнна, ший кулг дӀахьекхар, йоах. Из чкъаьра бахьан долаш, цу чкъаьро цаттеха, цо техача цергех кӀезиг-кӀезига боаккхаш, пхьарс дӀабаккха безаш хиннаб са, къинтӀера вала веза хьо сона, аьнна. Иштта فبكى حين رآها, из бӀарга ма дайннгехьа вийлхар, йоах, вож, вож къонах вийлхар, йоах, из чкъаьра шийгара дӀабаьккха хиннар. ТӀаккха аьлар цо цунга, йоах: يا أخي، قد أحللتك منها, со къинтӀера ваьннав, аьнна, аьлар цо, йоах. لما قد رأيت بك من هذا البلاء, е хӀама сона бӀаргадайча, е сона бӀаргадайна долаш долча хӀамах, е хьа дӀабаьккхача пхьарсах со къинтӀера ваьннав хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. فقلت, тӀаккха аьлар аз, йоах: يا سيدي, аз Даьлаца дех хьога, هل كنت دعوت علي, сона тӀехьа дуӀа даь дарий Ӏа, аьнна, لما أخذتها منك, из чкъаьра аз хьогара хьабаьккхача хана сона тӀехьа дуӀа даь дарий Ӏа, аьнна, хаьттар цо цунга, йоах. فقال: نعم, аьлар, йоах, вокхо, даьдар, аьнна, аьлар, йоах. قلت, аз аьннадар, аьлар, йоах: اللهم هذا يقوى علي, Везан Даьла, ер сол чӀоагӀа ва, بقوته على ضعفي, ший низаца сол чӀоагӀа ва ер, со ийша ва укхул, аьнна, аьннадар аз. فأخذ مني ما رزقتني, Ӏа сона рузкъа денна долаш дола хӀама согара хьадаьккхад укхо. فأرني فيه قدرتك, Везан Даьла, хьай низ кхачар бӀаргадайталахь сона цунгахьа, цу къонахагахьа, хьай низ кхачар бӀаргадайталахь сона, аьнна, иштта дуӀа даьдар аз, лакха волча Дала бӀаргадайтар сона из, аьнна, аьлар, йоах, цу къонахчо. قلت: قد أراك الله قدرته في. Дала бӀаргадайтад хьона ший низ кхачар согахьа, аьнна, аьлар, йоах, тӀаккха цо. وأنا تائب إلى الله عما كنت عليه. Лакха волча Даьлага тоба даь ва со цудухьа, аьнна, иштта Даьлага хьастоенна ва со, Даьлага тоба даь ва со, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта дувц: «وكما يحرم الظلم يحرم الإعانة عليه ولو بكلمة». Из зулам ше хьарам хиларах тара, цунна тӀехьа, цу зулам деш волча сага юхе дӀаэтта, цунна гӀончий хинна, дешийца, белхаца дӀаоттар иштта хьарам да. ТӀаккха: «من مشى مع ظالم», Элчано дувц, Ӏалайхи ссалату вассалам, зулам деш волча сагаца лийнна саг, «ليعينه», цунна гӀо дергдолаш, «على ظلمه», цун зуламна тӀехьа цунца лийнна саг, «أظل الله قدميه على الصراط», йоах Элчано. Дала сирата тӀа нах тӀехьабувлача хана, цу сирата тӀа нах тӀехьабувлача хана цун когаш Ӏолождергда, йоах. Лакха волча Дала цун цу сирата тӀара Дала когаш Ӏолождергда цун, йоах. Из масал кхераме да, зулам деш волча сага юхе дӀаэтта, дешийца а, цун поддержка еш, белхаца а, вешта а цу сага новкъостал деш юхе дӀаоттар, зулам деш волча санна мо да из. ТӀаккха иштта Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, лакха волча Дала йоах аьнна: кхо саг ва, кхоана доагӀаш къематдийнахьа ше довхо хургволаш, цу кхаь сага ше довхо хургволаш. Царех цаӀ ва къаьра дув биа, Даьлах дув биа, из дув къаьрабаь волаш вола саг, е къаьра дув биа волаш вола саг. ШоллагӀвар ва «رجل باع حرا فأكل ثمنه», эздий саг вехка-вехка, цунах мах биа волаш вола саг. КхоалагӀвар ва цхьа болхлочунга болх бе аьнна дӀаоттаваь, «فاستوفى منه», цунга болх хьа а байта, «ولم يعطه أجره», цунна доагӀаш дола хӀама дӀа а ца луш, лелаш вола саг. Уж моттигаш вайцига дукха нийслу. Цудухьа ше болх бе оттаваь вале, цу сага зулам ца деш, ше лургда аьнна долаш дола хӀама, цунна доагӀаш дола хӀама, цунна хьоцар докъа дале, дӀадала деза цо. ХӀана аьлча, лакха вола Даьла ше довхо хургва яхаш дола хӀама кӀалхарвала моттиг хургьяц цунна. Цхьаккха оагӀорахьа ваха моттиг хургьяц цунна. Цудухьа Дала лорадолда вай мичча беса зулам деча оагӀорахьа, Дала лорадолда вай. Дала товфикъ лолда вайна дикача хӀаман тӀехьа. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.